Vaihawmte bung 2-na. Bokim ah Toupa angel. Toupa angel khat Gilgal apan Bokim ah a hoh tou hi. Aman Aigupta gam apan ka hon pawtsak a, na pipute uh kianga kichiam a, ka na chiamsa gamah ka hon pi lut a, noute toh ka thukhun ka bawhse kei hial ding. Hiai gama tengte toh thu khung kei unla, a maitamte uh hihchipsak un, ka chi hi. Himahleh ka thupiak na zui kei ua, bangziakin ahia hiai na hih uh? Huaiziakin amaute ka hon delhkhiaksak nawn kei dia, na pang uah lingte ahi zota ding ua, a pathiante uh nou adingin thang ahi ding uh, ka chi ahi. Huan hichi ahong hi a, Toupa angel in Israel suante tengteng kianga hiai thu a gen leh mipite aw suah hialin a kap uhi. Huai mun min Bokim a sa ua, huaiah Toupa kiangah kithoihnate a lan uhi. Joshua sihna. Joshua in mipite a khen zaksak nungin Israel suante michih amau tantuam gam chiat luah dingin a paita uhi. Joshua damsung leh upate Joshua khenga dam teng Toupan Israelte adia thil thupi a hih tengteng mu mite damsungin mipiten Toupa na a sem uhi. Nun tapa Joshua Toupa sikha kum 411 a upa ahiin a sita hi. Gaash tang mallam pang Ephraim tanggam a amah tantuam gamgi sung Timnah Heres ah a vui uhi. Huai kianga mi teng leng a pipute uh kiangah a paikhawm ta uhi. Amaute nungin Toupa leh Israelte adia thilhihte theilou suan dang a hong om ta hi. Israel in Toupa biak a tawpsan, Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih ua, Baal na a sem uhi. Toupa a pipute uh Pathian Aigupta gam apan pikhepa a lehngatsan ta ua, pathian dangte a kim ua tengte pathiante a zui ta ua, a zui ua, a bia ua, Toupa a hehsak ta uhi. Toupa lehngatsan in Baal leh Ashtoreth na a sem uhi. Israel tungah Toupa a heh ta a, amau doumite khut ah a pia a, a melma uh a kim ua tengte kiangah a khawng a, a melmate uh a zou ta kei uhi. Koipeuh ah a hoh mahle uh Toupa khut a tung uah a selam in a ke zel a, Toupan a kiang ua kichiam a gam a gensa bangin, huchiin buai na maiin a buai ta kei uhi. Himahleh Toupan vaihawmte a bawlsak a, huaiten amau doumite khut apan a hunkhe ta hi. Huchipi in leng a vaihawmte uh thu a ngaikhe kei ua, pathian dangte kiangah angkawmin amaute a be zota ua, a pipute uh Toupa thupiakte pom a, a zuih uh lampi pen a pialsan pah maimah uhi. Toupan vaihawmte a bawlsak chiangin vaihawm mi kiangah Toupa a om a, vaihawmte damsungin a melmate uh khut apan a hunkhe zel hi. Amau nuaisiah mite leh hihlungkham mite ziaka amau na uh Toupa a kisiksak hi. Himahleh hichi ahong hi a, vaihawm mi a sih khit chiangin a nungtolh ua, pathian dangte zui a, a na a sep uah a pipute uh sang mahin a gamta se zaw sem ua, a thilhihte uh leh a paupenna uh leng a tawpsan tuan kei uhi. Israel tungah Toupa a heh ta hi. Hiai namten a pipute uh thu ka piak ka thukhun a bawhsia ua, ka thu lah a ngaikhe kei ua, huaiziakin tuban Joshua sih ma a delhkhiak louh namte ka delhkhiaksak nawn kei ding. A pipute uh zuih banga Toupa dan zuih ding leh ding louh uh Israel te ze-etna dingin amau ka zang ding, a chi hi. Huchiin Toupan huai namte delhkhe pah louin a omsak ta a, Joshua khut ah leng a pe khe kei hi.